ing solising ama sani pan yang kai mangada iramdam irai kai kamo masida pok sa saujarak kiba Pukhrambam Kajao Phingam pi ngai matamda sana khona ba munga kangjai thang ta sen ba chong ba punamak singa sida haithoi singthoi raba Pukhrambam Kajao Phingam saruk laba matamda sana konung da chattuna matam adugi konung gi lanmi oina afaba hai singba lanmi ama oina leiduna matam adu da loilam sandok laki British singi mayok yaduna thona phana leptuna Pukhrambam Kajao Phingam matam adugi British singi political agent Mr. Gilmutpu tana thindun hakki asomna Mr. Gilmutpu tana thindun hakki basigi damakta British singna mahakbu phasi gi sagai thakta pukatuna phasi tawduna hakki asumna phasi tawduna hakki ba asida Pukhrambam Kajao na maksamda hukliba thori konggoibu lei parengum khanduna nokna thawaina pontha pikiba numit megi tang kunmanga asibu aikoina ningsingjaba oina chatliba sahi asigi megi tang kunga manga imsakation numit asida Pukhrambam Kajao Memorial Trust na sinjalangduna ayuk pung 9 hekta bu matamda kamong masnam likai da leiba Kajao Memorial Complex ta asauba makhal mathel gi thorum galoina na hairiba Sama Kunthama Thoirak Suba death anniversary of Pukhrambam Kajao Thorum Masi Pangthok Sagan. Asugumba Thorum Masida Lengaki, Hauji Mak Sintha Puriba, Minister Sakna Hairaba Kayana, Yuching Asina, Kang Hairaba Mioishin Kayaga Loinana, Sugumba Thorum Masi Pangthok Sagan. Hairiba Thorum Masida, Tangta Pukhrambam Saitaba, Isegi Tantada, Tangi Zagoi. Nanabugidamakta nungairaba sigumna program kaya singasi koina hapchinjari maramaduna numit asida kanglaipa history tells for Pukhrambam Kajao kauba JK luangna iba English ki lai ama aduga sinam sahiramni kumanna iba Pukhrambam Kajao Phingam kauba Manipuri lai amaga loinana numit asida koi phongjagan maramaduna asigumlaba numit asida Idesa pumnamakna numit asida lakpiraga saliba sahi asigi megi tang kunmanga himsakation numit ki ayuk pung 9 na pangthokadoriba makhal matel kayagi thorum ga loinana pangthokadoriba sama kunthama thoirak suba death anniversary of Pukhrambam Kajao pu saruk yaminasi haiduna Paojenjariba pijari